Tàtari, sos de Io Apro ant protestadu in antis de unu tzilleri. In paritzos chi sunt contra sas serradas de sas atividades sunt istètios multados dae sos carabineris e dae sos politzotos. Sos carabineris e sos politzotos sunt intervènnidos eris merie in Tàtari, a in antis de s'Invidia Cafè, in via Siotto Pintor, pro fàghere acabare una protesta de sos de Io Apro. Bi fiant paritzas pessones, fiant prontos a mòere cara a su tzentru de sa tzitade pro protestare contra sas règulas chi ant postu pro su Covid. Una leze chi òbligat sa zente a torrare a domo a sas deghe de note e no a triballare ne tzilleris e ne ristorantes. Sos carabineris e sos politzotos ant dimandadu sos documentos a totu sas pessones presentes e lis ant postu una cuntravensione. Sa protesta Io Apro la sunt faghende in totu s'Itàlia. Si sunt organizende in sos social, sunt dimandende a sas pessones de non sighire sas règulas chi su guvernu nos est ponende. Sunt contra sas serradas de sas atividades.